Sesian pelang pedang sebagai P. Share ke YouTube channel ko jonga. Pag ini ngapor ngan hikai P ya u D major. Ma ika scale jong u D major but ya ka ya ki chords ki badan hapoh u D major. Ti new C new D. Tingin pe ika scale minta jong u D. D E F sharp ma G A B nanta C sharp pai u D biang. Teka tu ka scale jong u D major. Ketika diang ting ishim sha kung mengitam u C major hi. Ketika beningkong ba R ba lai nang tang ibu ketika beningkong biang ni. Hau G nang tungin sayat nang ni stationing. Tadi ke 1 pi long biang kumjo hi. Ketika diang kumjo hi. Ketika diang paling iyo sun sao R lai iwe R lai R iwe ma sisian sun sao lai R iwe lai R iwe we R lai sao sun tu di skill jong D major ma tau ki chords ki badan hapoh u D major pada kilang D major tangki major ma mentah u G major baru A major kini kini lightly ki major badan hapoh u ni u D major ti dan u D u G u A ti ingin persang D G A D ti tem mesin D G A pai biang hu D ti ki minor pat ki badan hu D kira lightly udan E minor udan F sharp minor udan B minor tu mah udan E minor F sharp minor but B minor kini lightly ki minor badan hu D major lightly ki major shwa nampak kan mau biang u D u G but A but lightly ki minor u E u F sharp but B minor te kumba barok major chords udan relative minor ke bagi ong te relative minor jong D u B minor ma relative minor jong u D B minor te ingin nhau baik kumne cumta relative minor jong C D A minor we R lai te relative minor jong D pada we R lai tu D B ma te nang tang yo but we diminish ma we diminish tadi C sharp diminish D tingin sedang mentangin page pat gi chords na do sedang ke skill hadu bakut ke skill mah in ong lang bat nga D major nang ta wan sa u E minor nang ta wan sa u F sharp minor nang ta wan sa u G major wan sa u A major wan sa u B minor nang ta wan bakat do in wan sa u new C sharp diminish pai biang hu D tingin pai biang D E minor F sharp minor G major A major B minor C sharp diminish pai biang hu D tu kita ki chords ki dei ki bangi dapat ngin pe kini ki inversion jong u D in your active chords kini ki ong root form D F sharp A
Te ngira ni udi hang ni hajrong. Untuk di first inversion. Nang ta ngira se ulu F sharp hang te hajrong. Ma ra te hajrong yum ni. Pelaj na ngia A D F sharp ma untuk di inversion. Root form niru di D hi uniru D uniru U D ma tingin yo baik artli U inversion ma artli inversion baik ma intem uniru D am uniru D ma klem da keliang iki notes kamu ngisura ni hajrong yo ni nang tangira si unih nte A D F sharp tikitu kidi inversion te inversion kamu klem da keliang iki notes de kasulong komba shu penkela tang kerja kabo ma ish penkela tang opto niru D te nyinpet si G major ni ma G B D right nu G ni jrong in yo first inversion nang ta in shim se nu B in bo ni jrong yo D G B ni la deu second inversion root form first inversion second inversion tin pe u A ra nu E te jrong A C sharp E ra nu E ne jrong in yo C sharp E A uni di first inversion jong A second inversion pun ngira si ni hang ni E A C sharp tu di U second inversion first di root form shining kong A how do first inversion second inversion A C sharp tikitu kidi inversion tapi dia buat bagi minor pada mata E minor tingin lihat nang ni mah E root form ra nu E te jrong kumjuk mah tu di first inversion ra nu ni te jrong tu di second inversion nang ta yu F sharp minor ro ni root form ra nu F sharp hajrong tu ngi first inversion ra nu U A ni hajrong tu ngi second inversion kumjuk yu B minor ro ra nu B te jrong ngi first inversion ra nu D te jrong ngi second inversion te ladang item lagi inversion kan kampen jan ngala ju keren ni kata berbor ju hikai apa isu E tu chords mah D root form atem nang tang atem su G inversion atem su A inversion pi tu ki penjan te ladang item baik root form pat kan long kom ni kala jengai bah ni habra adu kat tu te dang item pat dagi inversion ke penjan tengai plus ngau thu kat tu ke tu jing batai mentas ni but da fin pat subscribe gini ke channel ko jonga so bat subscribe na menta te ngandang nyai penmi shu ini video dan apreng jong pi bidak sulap gini ke channel ro te ngapreng subhai pi shagani ka channel ko jonga but ngakermen ma pindang nyai pet gini ke channel but ngai pi yo shibun ke jing mentoy lengba kini ke jing batai ke jing hikai te ko shibun ngin se shampat akoi ke video